주민 수범포 더 가네요. 스파콤 간 마을인 사고렌 클럽 소연 스쿨 뭐 예. 제가 탄이 다 영 레인 메린 먼터 메린 티 마파이본 24과 마네 24과 하이 스미 메린 뭐 영 탄이 그 영 레인 엄피카 니제이 엄피카 리엔 그리고 비티 네이카 본졸 노카 리엔 다 좀 넘증 통통 네 메린 뭐 영 탄이 그 한국 영화를 보면서 공부해요. 네. 한국 영화를 보면서 공부해요. 한국 영화, 영 바다 피부연 고래, 르은 고래나 하이 보면서 머번다 그리고 머 하이 공부해요. 그 가리엔 하이 그냥 영 리엔 비 뜸롱 보이고 음연서니. 정말다 머르은 고래 번다 리엔 번 번다. 정리 영반 준비 준비 나오니 하이 가리엔 지사 그래 남보여 제 팀모 리엔 라홉 금축. ទី 2 អនុវត្តជាប្រចាំហើយទី 3 គឺរៀនតាមរយៈការរឿងនៅរឿងកូរ៉េណារឿងកូរ៉េខ្លីៗគឺគេមានអក្សរយើងមើលអញ្ចឹងយើងមើលរឿងបណ្ដាហើយយើងបង្កើនការស្ដាប់ការអានហើយនឹងជាពិសេសគឺការស្ដាប់តែម្ដងគឺនៅពេលដែលយើងមើលរឿងកូរ៉េច្រើននោះការស្ដាប់របស់យើងគឺបានល្អមែនទែនអូខេអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលចង់មើលរឿងកូរ៉េហើយមានអក្សរបើសិនអាចឲ្យមើលក្នុង YouTube បើសិនជារមើលឃើញអាចឆាត់មកខ្ញុំខ្ញុំនឹងផ្ញើលីងទៅជូនកម្មវិធីក៏បានដែរអញ្ចឹងណាតោះអញ្ចឹងយើងមើលហាក់ស៊ឺមកជួបរបស់យើងគោលដៅនៃមេរៀននៃមេរៀនទី24របស់យើងគឺយើងរៀនអំពីខុងប៊ូបាំងបបម៉ាឡាគីនៃការនិយាយអំពីវិធីនៃការរៀនណាហើយទី3គឺស៊ិនឆុងបាំងបបសលមយ៉ងអាគីនៃការបញ្យលអំពីវិធីចុះឈ្មោះចូលរៀនស៊ិនឆុងនេះយើងប្រែថាវិធីចុះឈ្មោះអញ្ចឹងចុះឈ្មោះអីក៏បានដែរតែនេះថាក្នុងមេរៀនយើងនិយាយពីការសិក្សាអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយថាចុះឈ្មោះរៀនអញ្ចឹងបាទអូខេហើយវិជ្ជាកយើងរៀនទម្រង់អ៊ឺមានសហើយថាបណ្ដាណាឬក៏គីកាស៊ីបតាអរិបតាស្រួលនឹងពិបាកហើយសម្រាប់ពាក្យគឺខុងប៊ូហើយនឹងខ្យូយុកអឺខុងប៊ូរៀនហើយខ្យូយុកគឺអប់រំបន្ទាប់មកយើងរៀនអំពីឆុងប៊ូរបស់យើងគឺវេគុកអ៊ីនគ្រូឡូចាខ្យូយុកប្រូក្រាមនៃកម្មវិធីអប់រំទៅដល់ពលករបរទេសអូខេអញ្ចឹងយើងសិក្សាជាមួយគ្នានៅថ្ងៃនេះដែរយើងរៀនអំពីថេវ៉ាអ៊ីលហើយសម្រាប់គ្នាយើងនឹងបែងចែកមេរៀនសាថ្មីដោយសារមានគ្នាយើងគាត់ថាមេរៀនវាវែងអញ្ចឹងយើងពិបាកក្នុងការមើលអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបែងចែកជា3ទី1ថេវ៉ាអ៊ីលមួយវីដេអូថេវ៉ាអ៊ីថេវ៉ាទី2មួយវីដេអូហើយនឹងឆុងបូឆុងបូមុនហាខ្ញុំនឹងធ្វើមួយវីដេអូផ្សេងអញ្ចឹងយើងនឹងអាប់ឡូត3វីដេអូជូនអូខេតោះអញ្ចឹងយើងមើលការសន្ទនានេះគឺជាការរៀនរបស់ហឿងដែលគាត់រៀនដែលគាត់មើលរឿងអញ្ចឹងសម្រាប់ខ្ញុំក៏រៀនបែបហ្នឹងដែរខ្ញុំរៀននៅសាលាផងហើយមកដល់ផ្ទះខ្ញុំមើលរឿងអញ្ចឹងរឿងកូរ៉េភាគច្រើនខ្ញុំមើលទាំងអស់ខ្ញុំមើលបានច្រើនអញ្ចឹងធ្វើឲ្យការស្ដាប់របស់យើងគាត់បានអញ្ចឹងទោះការនិយាយយើងរៀងផារឺមីជូគឹមជ្រលយោទៅទុកគីកាជួយមែនបើសិនយើងការបញ្ចេញបសរេងរបស់យើងហ្នឹងវារៀងខុសតិចតួចមែនដោយសារយើងវាមិនមែនជំនឿដើមណាប៉ុន្តែការស្ដាប់របស់យើងអាចនឹង 100% ដោយសារយើងមើលរឿងយូរយូរទៅគឺស្ដាប់បានសឹង 99% ណាអញ្ចឹងវាល្អមែនទែនអូខេតោះអញ្ចឹងការសន្ទនារបស់យើងគឺ speaker និងហឿងស៊ីដែលគាត់សន្ទនាគ្នាណាអញ្ចឹងយើងស្ដាប់ការសន្ទនាហើយយើងធ្វើការបកប្រែជាមួយគ្នាតោះ24과한국영화를보면서공부해요대화 1. 흐엉씨주말에시간이있어요네그런데왜요한국어가너무어려워서그러는데한국어좀가르쳐주세요좋아요그런데흐엉씨는한국어를어떻게공부해요학원에다녀요아니요저는영화보는것을좋아해서한국영화를보면서공부해요수피카씨도좋아하는것을하면서공부해보세요공부해보세요공부해보세요오케이이제ឡាននេះគឺចាំនិយាយអំពីហឿងដែលគាត់រៀនតាមរយៈការមើលរឿងដែរណាអញ្ចឹងការមើលរឿងគឺវាជួយច្រើនមែនទែនទាំងអស់នេះតោះអញ្ចឹងយើងបកប្រែជាមួយគ្នា
소피가 곧 반, 예, 간, 흐엉, 곧 다, 흐엉, 씨, 주말에, 시간이 있어요? 수다, 흐엉, 다, 정, 사바다는, 민폐, 둠네, 데, 시간이 있어요? 는, 영, 바다, 민폐, 데, 거, 둠네, 데, 너, 네. 아이, 흐엉, 곧, 예, 다, 네, 그런데 왜요? 네, 그런데 왜요? 마, 자, 이거, 곧, 있어라, 이면에. 자, 곧, 반다, 민, 까, 와, 이다, 민, 까, 와, 이다, 거, hai đợt vậy đấy sao về vô ní bữa sinh dương bộ prai thầm mà nói dương prai ta hai đợt vậy mày này vấn đề sùng nghiệp can gì trăm hai bỏ dương nếu bây giờ dương từ bộ prai dương ai vậy thắng mà còn vấn đề ta miễn cả vậy đấy nhé hai số phi khác còn gì ta Hàn Quốc có cả nó mùa rêu và so cứ Hàn Quốc chung cả rứ cho chủ xe này có thà đào xa tập phía xa cái đấy nó lủng bạ bể nhé phía xa cái đấy lủng bạ bể đồ chơi này hai Hàn Quốc chúng cả cho chủ sale để xem xong chuối bỏ điên pizza Korea phong nhá nhá hãy hướng quản lưu kinh chế bảo nhắn quát của người ta chóa yô không lo đã được có ok dù pro nhá nhắn là lại chóa yô nó bây giờ kinh chế bảo nhắn cái nào không dù pro tâm áo sốc phí khá còn gì bằng tỏ khuẩn đề hương xí nên Hàn Quốc rất là tốt kê khổng quận nhảy thang có bên ta ở hương ta ở hương riêng pizza cổ rề bài ná được có đôi mà đánh họ tôi kê đấy nhưng phải thầm đôi mà đánh chất là được có bài nè chẳng bởi đời ca riêng năng có bên ta hương si riêng pizza cổ rề đòi rồi bịp ná thằng có bạn này chứ hắc vô này thả nhỏ yô hắc vô này ai phải là xả lại cái chôn xả lại riêng pizza cổ rề đồ chỉ riêng pizza cổ rề chân chụp bôn này nắng lại là riêng pizza cray mong những cái hạt vò này đó nên là nhớ những hạt vò này thả nhỏ nhỏ ta tự nhiên là xà la thứ còn là xà la nó cứ xà lại cái chỗ nó xà la bằng pon cray bằng thái mà nè những cái hạt vò những prai bây giờ đang chun đoàn tiết người ta khởi động để hướng xin lần Hàn Quốc gọi là lọ tất kê khổng bùi ấy ta có vấn đề hướng ta hướng điện pizza của đây đào rồi biếm ná hạt vò này thả nhỏ nhỏ ta tự nhiên là xà la mến thế hướng có trái 아니요, 저는 영화 보는 것을 좋아해서 한국 영화를 보면서 공부해요. 어때? 나이사 형 조절 까무른 고래? 나이사 형 조절 까무른, 나이사 형 조절 까무른. 영화를 보면서 공부해요. 나무른 고래 본다, 리엔 본 본다. 그리고 리엔 나무른 고 Korea nha các bạn này. Tối nay đọc thế, mình ta là sao quát chỗ cái ca mơ rương phiêu dân được chứ này quát mơ rương cái này hay quát quát sắc xà nhá. Đấy ra đôi chúng mình chuẩn bị một những rương cái này khác kinh giới hay rương cái này để clay cái thứ đăng lên YouTube vì mình là sao nó bị cầm giống như mà sao hay dương chạy dictionary rồi có dương chạy trong Google giống có trên mà đài giống như ai chạy nó tạm đằng này hay phá rừng bỏ cái cứ chỉ chung chỉ cái toàn đằng đó nhá. Ok, 또 먹고 이제 다 수피카 씨도 좋아하는 것을 하면서 공부해 보세요. 그다음 수피카 봉다랑 솜 사르보 석사 다우 투어 왜 다이 클론 뺀 chất bằng đà nhá thưa ở vậy để luôn bên chất bắn bằng đà người ta bây giờ cho chất mơ rướng nhắn dương mơ rướng bà tá dương riêng bà tá tới hai bà sân người ta ở dương chú chất áp chú miếng bà tá riêng bà tá tới nhắn thưa ở rộng dương hiện xa nhắn có sắc xa châu này nâng xe mẹp nè từng ngọt nè để bình chất đó nè nhưng xong dậy bị luôn nhầm thì chắc và tụp nhóm miên tăng ba miên tăng phương miên tăng cùng tơ monitor phí xe mẹp mơ rương bê là nhóm mơ rương nhóm ai riêng hay là bê là nhóm mơ rương thốn có nhóm ai bạc tới ai nhóm ai sắc xa và thay mà nâng chỉ chấm nông chấm nô chất đó nè chẳng nếu bê là dương riêng là vầy môi đại dương thừa vầy riêng bình chất của ta nhé à rõm dương hiện cái fresh vì sắp sái nhớ những ai riêng tư miền phía rồi lún là nó này những xa là bọn tầng này đấy ok học quân trần chẳng là lời dương tầm mơ bị vật to hay xong tầng đi bỏ dưỡng cứ miền bản năng xin mẹ bố này miền sầm núa complete comment và thêm tao cái lại này cứ dương riêng ông bị ổ huy yên ông bị khổng bù ông bị ca sắp xá hay ca sắp xá vì miền chấn vì miền lũng bã nắng sửa mày này hay vừa sửa cho nó xịp tà suy yô suy yo ship ta sruol mà chưa mùi bộ mũi má mà pi mày này nhắn cứ suy yo hai bữa sân chia
bị bá cứ ở rập ta ở rio vô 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 này hai bộ tóc móc khổng bu hà ta cứ như vậy thá phương ca sắc xa phương ca riêng sâu hai bộ tóc móc cứ xa cho nữ chặt ta cứ xoay rộp tăng bạch ra nữ nụ cọm mơ bạch ra nụ cọm dương dây xuống đá bộ tóc móc hắc vô nè thả nì ta mẹ hắc vô nè thả nì ta nó dương tơ riêng nơ xa la bón bán thèm riêng xa la bón bón riêng xa la bán thèm hai bề khác nhau riêng nơi sẽ lại ai cái chuẩn chẳng hạc vòn đôi chia mũi cái đã hạc vòn bị cào chẳng Hàn Quốc hạc vòn Trung Quốc hạc vòn Ấn Độ nó hạc vòn Cambodia hạc vòn chẳng chẳng ai chúng mày phải ta sẽ làm nó mình là lại cái chuẩn này bồng vật chung nghiên những cái đạn chun nữa nè computer hạc vòn tôi sai à ok và tao mất tiếc cứ dễ súp hà ta nên là dễ súp hà ta nó chúng mày ta sắc xa mình riêng chỉ muốn lắm này bữa thà thì ngày nắng ổn được cái đã ổn được mình riêng tp quá ngày nắng riêng mình tp vẫn đấy dương về sớm nó cứ dương sắc xa mình riêng chỉ muốn cứ dương tờ riêng mình riêng sẽ thay sai chứ giống như mưa mình riêng tục chỉ muốn nó cả về sớm hà ta đó nên là nhé hai số mẹ phía tháp phục sớm hà đá cứ dương rụm lật mình riêng đã dương riêng cao vì sao mà nhắn dương dùng mơ xa là vậy nào sao mình riêng mà này làm lật mơ là vậy khác là cái phục sức hạ ta phục sức hiệu toàn đấy nơi mới lại đi ô nữ ý qua không buồn đến đây ở chơi không buồn tuần có ý qua phục sức hạ nâng quầy to hẳn chẳng ca động lực mới đến cứ phục sức hạ ta phát động một tiết cứ internet kháng nghe rư thực ta internet kháng nghe rư thực ta internet kháng nghi nên cứ video bằng riêng tam in internet đôi kháng nghi thùng dòng sang kháng nghi nó cứ video bằng riêng đôi dương video dương riêng trong YouTube được gọi nhom video để nhom đạn trong YouTube với những cái kháng nghi thùng dòng sang toàn đấy đó thấy nhớ dương setup cao bằng riêng tám thành internet tôi mới tiếp cứ CD rư thử ta ha cứ setup CD mà CD rư thử ta ha tara hả ta tara hả ta tara hả seo tara heo bây giờ là tha tám ta ra hả ta tha tám dây tám thơ tám mẹ này ok chẳng đi chỉ bia ở này ca sắc xa là bỏ dớ hay miền phần nắng hay miền phố ôn bị chấn nhưng cứ thả bóng bồn ạ chè hay mẹ này